예수가 거느리시네. 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시네. Hermanos. Sí, Dios nos permite el poder estar aquí, el llegar, ¿no? Para poder escuchar su palabra, la palabra que da alimento a nuestro espíritu para seguir creciendo, para avanzar conforme a su palabra, seguir adelante. Siempre Él por delante, ¿no? Para poder guiarnos así, para avanzar con seguridad. Solamente confiemos en Él, en que Él nos va a guiar y en que Él nos va a permitir avanzar. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno del Himnario Bautista, el himno número 98. Himno 98, Hay una fuente sin igual. Hay una fuente sin igual de sangre de Emanuel, en donde lava cada cual las manchas que hay en él, que se sumerge en él, que se sumerge en él, en donde lava cada cual las manchas que hay en él. El malhechor se convirtió, clavado en la cruz. Él vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús, creyendo en Jesús, creyendo en Jesús. Él vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús. Y yo también mi pobre ser allí logré lavar. La gloria de su gran poder me gozo en ensalzar. Me gozo en ensalzar, me gozo en ensalzar. La gloria de su gran poder me gozo en ensalzar. Eterna fuente carmesí, raudal de puro amor, se lavará por siempre en ti el pueblo del Señor, el pueblo del Señor, el pueblo del Señor. Se lavará por siempre en ti el pueblo del Señor. Hay una fuente sin igual, ¿no? Es el título de esta alabanza, la alabanza número 98. El malhechor se convirtió, clavado en la cruz. Él vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús, creyendo en Jesús. Él vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús. Todos hemos sido, ¿no?, lavados por su sangre derramada en la cruz. Él derramó su sangre hasta la última gota para que nosotros podamos ser justificados, ¿no? Por esa voluntad la cual el Padre ha hecho por nosotros. Confiados en Él, confiados en su sacrificio, podemos avanzar, ¿no? Sí. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 474. Himno 474. He decidido seguir a Cristo. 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 No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. El Rey de gloria me ha transformado. Rey de gloria me ha transformado. Rey de gloria me ha transformado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. La vida vieja ya he dejado, la vida vieja ya he dejado, la vida vieja ya he dejado, no vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Realmente en nuestro corazón hemos decidido seguir a Cristo, ¿no? Porque Él es nuestra guía. Él lucha la batalla. Él avanza por nosotros para poder avanzar y seguir adelante con la firmeza, con la confianza en Él, de que Él ha hecho todo así por nosotros, muriendo en la cruz voluntariamente y limpiándonos y lavándonos de nuestro pecado. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 503. Himno 503. Allí no habrá tribulación. En la mansión do Cristo está, allí no habrá más tribulación, ningún pesar, ningún dolor que me quebrante el corazón. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Será muy triste, muy lejos, sí, el Salvador, pues moran ya con él allí los redimidos por su amor. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Perfecto amor encontraré en la mansión del Salvador. Perfecta paz allí tendré, mejor que la que gozo hoy. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Entonces sí, yo gozaré de toda la felicidad, y ya con Cristo reinaré por toda la eternidad. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Allí no habrá tribulación, ¿no? Himno 503, un himno muy hermoso, ¿no? Realmente en él ya no hay enfermedad, ya no hay situación, ya no hay deuda, porque Él todo lo hizo, Él pagó por nuestros pecados. De esa manera, Él nos permite su felicidad y su amor y seguir avanzando de esa manera, ¿no? Cualquier prueba o situación es para ejercitarnos en el corazón, para avanzar conforme a su evangelio, para avanzar conforme a lo que Él nos permite y ser agradecidos siempre, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 373. Himno 373. Buscad primero. Buscad primero el reino de Dios y su perfecta justicia, y lo demás añadido será. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. No solo de pan el hombre vivirá, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Pedid, pedid y se os dará. Buscad y hallaréis. Llamad, llamad y la puerta se abrirá. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Esa palabra es el alimento, ¿no? Que nos ayuda para avanzar, para seguir creciendo en el Espíritu. Primero, ¿no? Recibimos su palabra, avanzar conforme a su voluntad, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 409. Himno 409. Oh, qué amigo nos es Cristo. Oh, qué amigo nos es Cristo, Él llevó nuestro dolor y nos manda que llevemos todo a Dios en oración. Vive el hombre desprovisto de gozo, santo amor. Esto es porque no llevamos todo a Dios en oración. Vives débil y cargado de cuidados y temor. A Jesús, refugio eterno, dile todo en oración. Te desprecian tus amigos, cuéntaselo en oración. En sus brazos de amor tierno, paz tendrá tu corazón. Jesucristo es nuestro amigo, de esto prueba nos mostró. Pues sufrió el cruel castigo que el culpable mereció. El castigo de su pueblo en su muerte él sufrió. Cristo es un amigo eterno, solo en él confío yo. Oh, qué amigo nos es Cristo, dice, ¿no? La alabanza 409. ¿Vives débil y cargado de cuidados y temor? A Jesús, refugio eterno, dile todo en oración. Te desprecian tus amigos, cuéntaselo en oración. En sus brazos de amor tierno, paz tendrá tu corazón. La segunda estrofa, ¿no?, de esa alabanza. Solamente confiemos en Él y Él hará todo por nosotros. Él avanzará, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 477. Himno 477. Paz, paz, cuán dulce paz. En el seno de mi alma una dulce quietud se difunde. Una calma infinita que solo podrán los amados de Dios comprender. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Qué tesoro yo tengo en la paz que me dio y en el fondo del alma de estar, tan segura que nadie quitarla podrá, mientras miro los años pasar. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Sin cesar yo medito en aquella ciudad, do el autor de la paz se de ver. Y en que el himno más dulce que habré de cantar, de su paz nada más ha de ser. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Alma triste que en rudo conflicto te ves, sola y débil tu senda seguir. Haz de Cristo tu amigo, pues fiel siempre es, y su paz tú podrás recibir. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Muy buenos días, hermanos. Muy buenos días, hermanas. Por la gracia de Dios, hoy vamos a tener servicio dominical y Santa Cena con pastor. Amén. Hoy es un día muy especial porque hoy vamos a recordar el día que Jesucristo se entregó por nosotros. Sí, aunque realmente no somos dignos, pero por la gracia de Dios hemos recibido esta gran bendición. Amén, hermanos. Yo pienso que en su corazón de cada uno de los hermanos hay mucho testimonio, ¿cierto? Hay mucho agradecimiento por esa obra tan perfecta que nos ha dado, ¿no? A través de su Hijo Jesucristo. Esta mañana voy a invitar al hermano Eduardo Fernández, por favor, para que pueda orar por el culto. Mientras el hermano va pasando, también voy a pedir a los hermanos que están en la parte de atrás, por favor, pueden pasar aquí adelante, hay bastante espacio. Todos los hermanos que están, pueden apoyar los hermanos de recepción en esa parte, pueden ayudarnos a organizar, por favor. ¿Sí? Adelante, hermano. Santo bendito Dios Todopoderoso, en esta mañana una vez más usted nos reúne, Señor, para que nosotros podamos escuchar, Señor, y a través de su palabra podemos ser felices, Señor, gozosos, tener esperanza en su palabra, Señor. De verdad, bendito Dios, usted es nuestro Padre, Señor. Por eso usted siempre nos quiere compartir su palabra, Señor, para que podamos vivir nosotros, Señor, en su palabra, confiar en su palabra, tener esperanza en su palabra, Señor, no en nosotros mismos, Señor. Como dijo, Señor, la promesa de este año, se enseñorearán de los animales. De verdad, Padre Santo, nuestros pensamientos podemos enseñorear, Señor, no que el pensamiento se enseñoree de nosotros, Señor, bendito Dios. Usted así es, Señor, tan amoroso, misericordioso con cada uno de nosotros, Padre Santo. De verdad, bendito Dios, muchas veces este corazón nos engaña, Señor. Aunque sabemos la palabra, Señor, pero aun así, Señor, nos domina, nos quiere dominar, Señor. Por eso usted nos da las palabras cada domingo, cada miércoles, martes, viernes, Señor. Y los sábados como el lunes, Señor, a los jóvenes, Padre Santo. Usted de verdad es tan amoroso, Señor. Padre Santo, te agradecemos, Señor, por este amor. Por eso esta mañana también usted, Señor, nos reúne para compartir su palabra. Cierto, Señor, como usted dice, la verdad os hará libres. Cierto, Señor, su palabra, solo su palabra nos puede hacer libres, Señor. Que el pensamiento nos haga esclavos, Señor, de nosotros mismos, sino su palabra, Señor. Así en esta mañana, por favor, Señor, aquellos hermanos o hermanas que están todavía en el camino, usted, pues, Señor, apúrele, Señor, pero para usted no hay imposible, Señor. Por eso solo pido, Señor, a usted, que usted puede ser, porque usted es el amo y Señor de este mundo, Señor. Solo usted puede, Señor. Nosotros solo somos tus niños, Señor, y tus niñas. Que el niño y la niña siempre ayuda de su padre, Señor. Así también nosotros necesitamos su ayuda, Padre Santo. Y así, Señor, en esta mañana te lo pedimos en el nombre de nuestro Señor Jesús. Amén. Amén. Esta mañana, hermanos, estamos muy agradecidos a Dios. Queremos dar la bienvenida aquí a todos los hermanos que nos están visitando por primera vez, ¿sí? Sabemos que esta mañana Dios va a trabajar grandemente en el corazón de cada uno de nosotros. De la misma manera, queremos saludar a los hermanos que están conectados a través de Jerusalén Radio en Bolivia. Esta radio que tiene alcance en los diferentes lugares del territorio boliviano, municipios, provincias del país de Bolivia, donde también hermanos nos están escuchando. Y también saludamos a los hermanos que están conectados en las redes sociales, ¿no? Están sintonizando las redes sociales y esperamos que en algún momento nos puedan visitar aquí en la iglesia y también escuchar sus testimonios. ¿Cierto? Amén, hermanos. ¿Quieren escuchar? Amén. De verdad, Dios ha permitido, sí, que los hermanos, este evangelio se transmita por los diferentes medios. Esta mañana, entre los hermanos que están presentes, ¿quién desea compartir su testimonio? ¿Quién desea glorificar el nombre de Dios? ¿Quién desea compartir su testimonio antes de pasar al tiempo de las presentaciones entre los hermanos presentes? También quiero aprovechar el momento, por favor, pedir a los hermanos que puedan pasar aquí adelante. Hay espacios libres, ¿sí? Vacíos. Sí, especialmente los hermanos que están atrás, les invito aquí a pasar aquí adelante, hay espacio, de la misma manera en la parte de los hermanos. Y también pedir a los hermanos presentes, por favor, si pueden ir apagando sus celulares o ponerlos en modo silencio, esto para no causar interrupción durante la prédica. Sí, hermanos, ¿quién desea compartir su testimonio en esta mañana? Adelante. Gracias. Que Dios les bendiga, hermanos. Realmente quiero agradecer por este Dios grande que está vivo en medio de nosotros. Y realmente yo vivo en Argentina, así que el saludo de Argentina puedo traer. También Dios ha permitido, ya tengo 74 años, pero ya no quiero andar en mi propio pensamiento, ni tenía esa intención de seguir viniendo. No es tan fácil cuando uno es de edad, pero por la gracia de Dios, el Espíritu de Dios vino conmigo, porque mi vida ya está entregada en Él. Claro que mi carne no puedo ni caminar, pero el Espíritu de Dios, Dios ha venido conmigo y Él está conmigo. Le doy gracias, yo asistí a otra iglesia, pero por la gracia de Dios mi esposo encontró esta iglesia. Teníamos nosotros trabajando allí en un taller, y un trabajador de aquí vino y había conocido. Y bueno, mi esposo daba vueltas en todas las iglesias, pero no tenía paz. Bueno, ese momento entraba, lloraba, porque nosotros con un fracaso, realmente yo ya me quería matar, porque mi problema me había inundado. Y yo decía: "Yo me voy a matar, pero tengo dos hijos. ¿Qué voy a hacer? ¿A quién voy a entregar?". Pero por la gracia de Dios también, en Argentina, Ejército de Salvación, yo asistí ahí. Pero vivía por la ley, ¿no? De poco a poco así. Y a mí me decían: "De tal manera te amó", porque mi esposo estaba accidentado. Durante un año ha estado en el hospital porque le atropelló el auto. Pero hoy está acá mi esposo, por la gracia de Dios. Y yo decía: "Ay, no, si Dios existe, ¿por qué mi esposo está así? Si Dios existe, ¿por qué esto?". Y esa hermana, aunque es de la otra iglesia, ellos de la palabra me decían: "¿Sabe qué? La última, la palabra tiene Dios". Bueno, ellos me acompañaban como niña y gracias a Dios dije: "Por fin, bueno, voy a intentar ponerlo". Entonces, gracias a Dios, Dios, hoy en el día mi esposo está y estamos en el camino del Señor. Cuando uno tiene problemas, el problema se inunda. Y yo, como le digo, ya dije yo: "Este es el último, no puedo más". No, porque yo soy mala, no me conocía yo misma. Pero tan mala había sido yo como su palabra, Génesis 6:5. Ahí dice: "El hombre sale todo lo malo". Ese es mi ser. Y realmente cuando mi esposo me decía, yo oraba por él y él: "No, a todas las iglesias he ido, igual estoy". Y un obrero ha llegado a nosotros y le dice: "¿Por qué no vamos? Hay un coreano en allí que está predicando". Y mi esposo realmente ha ido ahí y ya no quería salir de ahí. Dice que ahí encontró paz. Ah, yo le dije: "Quédate ahí, pero yo soy del ejército. Yo ahí, yo pertenezco. Y vos ahí". Bueno, ir a visitar a la congregación porque era en... Y le digo: "No, yo en mi iglesia y vos en tu iglesia". Así somos las mujeres, queremos mandar. También como mujer, yo todo había administrado mi casa y he fracasado. Porque no había sido la voluntad, porque la mujer no puede, la cabeza había sido el Señor. Y realmente estoy aprendiendo, le digo, estoy aprendiendo sujetarme, porque mi ser siempre quiere sobre, yo quiero pasar sobre la cabeza de mi esposo. Y ahora no. Y bueno, tengo que decir, mirarle a Dios y, bueno, soy ayuda idónea y tengo lo que dice Él. Ahora también me dice: "Vamos a viajar". "Ah, está bien. Señor, yo te encomiendo, yo no sé si voy a ir". Porque, hermanos, también no sé si les voy a cortar, porque a mí he venido hace, creo que 2 años, no me acuerdo en este momento, pero he venido y me ha dado un ACV acá, en el camino de acá volviendo, me ha dado un ACV dos veces. En ese ACV yo había salido con una palabra de allí: "Alzaré mis ojos a los montes. ¿De dónde vendrá mi socorro? Mi socorro viene de Jehová, el que hizo los cielos y la tierra. No dará mi pie resbaladero ni se dormirá. Él guardará mi salida y mi entrada". Gracias por esa palabra. Yo creo que Dios ha permitido que esté viva. En todo ese camino ACV, a Jujuy he llegado. En Jujuy, realmente un médico boliviano también me atendió. Pero no me acuerdo nada. Después ya en una ambulancia hasta allí me han llevado. He entrado al tomógrafo y estaba trabajando en Blanco, en uno, tenía obra social. En ese médico me han, y decía los médicos: "Pero esta mujer, ¿qué le pasó si no tiene nada?". Porque uno cuando le da ACV, dice: "Con un problema queda". Pero yo no. Yo creo que Dios ha permitido, como dice su palabra: "Yo soy la resurrección y la vida. El que cree en mí, aunque esté muerto, vivirá. Y todo aquel que vive no morirá". Y realmente Él es la vida. Él es todo para mí. Y en este tiempo, Señor, yo era esa Marta, María, incrédula. Si puedes creer la palabra de Dios, verás la gloria de Dios. Hoy en el día presente digo la verdad, ese es. Y en este tiempo no quiero cortarles, en otro, cuando venga, le quería esta palabra que me está ayudando, Isaías 41, del versículo 10: "No temas, porque estoy contigo. No desmayes, porque yo soy tu Dios. No te dejaré ni te desampararé". Sí, Señor, tú vas a ir conmigo. En todo me vas a ayudar, Señor. Tengo que creer su palabra y con esa fe tengo que salir. Por eso vengo a glorificar. Yo soy un polvo de la tierra, nada tengo. Le necesito cada día en cotidiano de vivir. Y quiero que mi carne siempre quiere levantarse, pero tengo que reconocer la palabra de Dios. Así, hermanos, hoy Dios está vivo con nosotros. Cualquier problema que tengan, hermanitos, cada día nosotros, mi testimonio es Gálatas 2:20. En Cristo estoy crucificado. Emma vieja ya no vive. Cristo vive en mí. Lo que ahora vivo en la carne, lo vivo en la fe de Jesucristo. Él me amó y se entregó por mí. Ya no vivo yo. Que Dios les bendiga, hermanos. Sí, muchas gracias por el testimonio. Hay 5 minutos, si entre los hermanos alguien desea compartir su testimonio. Si no, vamos a pasar al tiempo de las presentaciones y vamos a escuchar las alabanzas que han preparado el canto de esperanza, ¿sí? Van a interpretar dos alabanzas, Camino Angosto y En el Monte Calvario. Una vez más voy a pedir aquí a los hermanos, por favor, aquí adelante hay aún espacios disponibles, ¿sí? Tanto en el lado derecho y en el lado izquierdo. Les invito aquí a pasar aquí adelante y juntos escuchar la palabra así, con un corazón abierto, de manera ordenada. Amén, hermanos. Eso es muy importante. También, por favor, entre los hermanos pueden ir apagando sus celulares o ponerlos en modo silencio. Sí, eso es muy importante porque, especialmente para no causar interrupción durante la prédica, ¿sí? También los hermanos que están sentados justamente en la mitad y a su lado está espacios disponibles, les pediría, por favor, que puedan recorrer hasta el fondo, ¿sí? Para que los hermanos también puedan ir ingresando de manera ordenada. Muy bien, hermanos, de verdad este día tan especial, Dios va a hablar a nuestro corazón, ¿sí? Y es muy importante que desde los testimonios, desde la alabanza, vayamos preparando, ¿sí?, nuestro corazón. Vamos a recibir, por favor, al grupo Canto de Esperanza con fuertes aplausos. Sí. Sí. Aunque el mundo desprecie la cruz de Jesús, para mí tiene suma atracción. Pues en ella llevó el Cordero de Dios de mi alma la condenación. Oh, yo siempre amaré esa cruz, en sus triunfos mi gloria será. Y algún día en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. Y algún día en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. Me dará. Elegiste un camino angosto para andar y pensabas que a tus hojas rosas ibas a encontrar. La, la, la. Elegiste un camino angosto para andar y pensabas que a tus pasos rosas ibas a encontrar. La, la, la. Le dijiste a Jesús: "Llegaré hasta el final". Son palabras que no puedes olvidar. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. La, la, la. Es difícil a veces poder continuar. Los problemas que te oprimen y te hacen desesperar. La, la, la. Es difícil a veces poder continuar. Oh sí, oh sí. Los problemas que te oprimen y te hacen desesperar. Piensa que alguna vez hubo en tu lugar quien una cruz pesada tuvo que cargar. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. La, la, la. dijo: "Yo soy el camino, la verdad y la vida". Amén. Muchas gracias al grupo Canto de Esperanza. Una vez más vamos a dar, por favor, fuertes aplausos. Y Dios nos permite escuchar las alabanzas, hermanos. ¿Les gusta? De verdad, ¿no? Dios a través de la música puede abrir nuestro corazón, ¿sí? Y también después de este grupo vamos a invitar ahora al coro Nueva Alegría. El coro también va a cantar dos himnos, el himno número 106, Mi Dios y yo, y el himno número 21, Proclamaré a todo el mundo, ¿sí? Entonces voy a pedir aquí a todos los hermanos, juntos, ¿sí? Vamos a alabar al Señor. Amén. Entonces, si en caso no trajeron sus himnarios, hermanos, pues no se preocupen. La letra se va a proyectar, ¿sí? Justamente aquí en el proyector. Entonces, de ahí, juntos leyendo la letra, podemos cantar. ¿Sí, hermanos? Sí, por favor, no se olviden, no solo el coro, sino todos juntos, ¿sí? Como hermanos. ¿Sí? Y también les voy a pedir, hermanos, por favor, que hoy al finalizar el culto no se vayan. También tenemos las reuniones grupales, ¿sí? Tenemos reuniones grupales de casados, casadas, terceras edades, jóvenes y los estudiantes. Sí, hermanos, ustedes libremente pueden participar al grupo que les corresponde. También, hermanos, los niños también tienen su culto dominical. Justamente ahora se están reuniendo aquí en la sede Purapura. Los hermanos pueden invitar a los niños también. Vamos a recibir con fuertes aplausos, por favor, al coro Nueva Alegría. Mi Dios y yo andamos libremente, como amigos en pastos verdes. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios y yo, que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, nada del mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Proclamaré a todo el mundo que por su sangre salvo soy. Por la gracia de Jesucristo, su Hijo. expresar el gozo que tengo en Cristo Jesús. La mano de Cristo me guía, Él siempre conmigo está. Salvo yo soy por la sangre del Cordero, perdón tengo yo y su hijo por siempre yo soy. En mi corazón está Cristo, es mi amado Salvador. Alabaré eternamente el gran amor de mi Señor. Salvo por la sangre del Cordero, perdón tengo yo y su hijo por siempre yo soy. Sí, muchas gracias, hermanos, al coro Nueva Alegría. Ahora, antes de invitar a pastor, vamos a ver un video. Este es el video promocional del CLF Houston, ¿sí? Vamos a ver, por favor, el video. Video. Quedan todos cordialmente invitados del 1 al 4 de abril. Vamos a invitar a Pastor Andrés Lim. Sí, buenos días, hermanas, hermanos. Ukat jiwasanakaxa walja iyawsañäni jaqinakampi muyuntatätan. Kunatixa jark'istu ukaxa maysaru apanukuñäni. Ukhamaraki jiwasaru apnaqkistu uka jucha, ukatsti ch'amanchasisa jalañäni. Kunatixa nayraqataxa jalañasaki ukanxa Jesusaru uñtañäni. Jupatwa jiwañaxa utji, jiwasañanxa utji, juparakiwa uka iyawsañxa phuqhachani. Jesusasti cruzanwa t'aqhisi, jan uka kasta jiwañaru p'inqasisa. Jupaxa yatisinwa kuna t'aqhisitapxa qhipürunxa kusisiñ jikxatañapata. Ukatsti Diosan tronopana kupiqaparuwa qunt'asi, jumanakaxa amuyapxam Jesusana uñacht'äwipatxa, juchararanakana amparanakapan jupaxa wali t'aqhisina. Uka layku janipun qarjasipxamti ni pächasipxamti jumanakaxa, janipin jiwapktati juchampi nuwasisiñxa. Armasipxtati kunatix Diosax wawanakaparjama iwxt'apktam ukxa, ukham siwa qillqatanxa. Nayan wawaxa jan jisk'achamti, Tatituna chiqachäwipxa, janipuni mayjt'asimsa, kunapachatix chiqachkätam ukhaxa, Tatitux khitirutix munki ukaruxa chiqachiwa, khitirutix wawaparjama katuqi ukaruxa mutuyarakiwa. Mutupxamaya Diosan chiqachäwipxa, jumanakaruxa wawanakamarjamawa utjaspati awkin jani chiqachat wawaxa, Diosatix jumanakaru jan chiqachapxätam. Kunjamtix awkix wawaparu chiqachki ukhamxa, janiw chiqa wawanakäpktati, jan ukasti q'ajatakïptawa. Kunapachatixa wawanakäyäpxät ukhaxa, janchina awkisana chiqachäwipasti jiwasanakaruxa ist'ayätanwa, kunatraki jichhasti alaxpach awkisarus jan jaysksnasti, ukhama jak'achañasatakisti. Janchi awkisaxa juk'a tiempotakikiw chiqachistu, kunjamtixa amuyapxtan walikixa ukhamaru, ukampis Diosaxa jiwasana awkisataki qullanan tukuyañatakiki, kunjamtixa jupaxa qullanaki ukhamaru chiqachistu. Chiqpachansa janipunirakiwa kuna mutuyäwi katuqasasa walik mutuyituxa sisksnati, jan ukasti usustuwa. Khitinakatixa uka mutuyäwi tuqi yatipxi ukanakaxa mä suma askina sarnaqañarakwa jakäpxi. Ukhamaxa machiq ch'amaya churapxämaxa uka qarjata amparanakaruxa, ukhamaraki t'ukha qunqurinakarusa. Chiqpacha thakhi thaqhapxam, ukatsti kuju kayükisa ukaxa waliptxaniwa, janirakiwa mayampsa q'iwsutäxaniti. Versículo 13kamaw liyt'awaytan. Liyt'aptaxaya. Kunapachatixa Hechos qillqat liyt'atan ukaxa, janira alaxpachar makhatkän Tatit Jesusax uka discipulonakaparup aljayäna. Ukatxa walispawa alaxpachar makhatañ, Pero discipulonakapax janiw antutañ munapkänti, qhiparaspa akar uraqir sapxänwa. Ukatxa discipulonakapaxa walja milagronak luräna. Jupanakaxa uk jupa jak'ankaspa Tatit Jesusax, jall ukhamapï munapxän discipulonakapax. Tatit Jesusaxa nayan uywasirixa, nayan dueñoxawa sapxän jupanakaxa. Jupaxa, Tatit Jesusaxa jiwäwipat yatichänxa. Discipulonakapax janiw munapkänti uk ist'aña. Pero Tatit Jesusax jan jiwkaspaxa, kunjamarak jiwasarux qhispiyistaspaxa. Tatitun arunakapanxa, cruzanawa saratayna, ukatpi, uka cruzan jiwayatan, ukatpi jiwasaruxa qhispiyañ churawayistuxa. Ukat janir makhatkasaxa, discipulonakaparsa jumanakaxa aka uraqin suyt'apxäta sänwa. Ukatxa qullan ajayurakipï akarux jaytäx sänapï. Ukat jupanakax katuqasa, qullan ajay katuqasaxa, evangelio arunakap jupanakax qhanañchapxañapäkänti. Aka uraqpacharu taqi chiqana. Janiw jupanakakïkänti. Arunakxa jupanakaxa yatiqapkänti. Ukatsti ist'irinakasti qhispiyasiñ katuqapxäna. Pero evangelio apnaqkasaxa, wali jan walt'añanaka utjarakïnwa. Pero qullan ajayuxa discipulonakamp chikt'ata, jum sarnaqasin Tatit Jesús jakkän uka jupanakarux arxatän imxatarakïnwa. Ukatxa discipulonakapaxa evangelio jupanakax qhanañchaskänxa, jupanakax katuqatänawa qhispiyasiñ. Ukhamatpï walja qhispitanakax utjänxa. Ukat Tatit Jesusax jiwaxänwa, janir ukkhaxa, ukat jupanakax amuyatapatxa jupanak pachpakiwa jakapxä, amuyunakaparukiw jakapxäna. Ukatxa discipulonakapaxa evangelio qhanañchasaxa, ukatxa warminak chachanak ist'apxamcha, janiw jumanakaxa, jumanakjamak jakapxamti, Tatit Jesusar ist'apxam sänwa. Tatit Jesusaxa aka uraqina jakäwinakxa uñist'ayistäna, Tatituna arunakaps ukhamarak yatichäna. Ukata ukham ist'asaxa, waljaniraki mä juk'at juk'ata, jupanakaxa evangelio ist'asaxa katuqapxäna. Ukhamat jaqinaka walja utjkipanxa, evangelio jupanaka qhanañchapxän discipulonakax, janicha. Ukham walja jaqinak utjkipanxa, kunjamsa jupanakax manq'ayapxaspa, kunjamsa irptapxaspa Tatitur iyawsañanxa. Ukhama walja jilanak jupanakaxa walipuniwa qhanañcht'asinxa anthapipxäna. Jiwasan iglesianakas uka pachparakipï. Aka Bolivia markar evangelio jan purinkatanxa, 1998 ukhapï evangeliox purjanitaynaxa. Kunapachatixa aka uraqir purt'ankatänaxa aka Bolivia markaruxa, uka janiw ist'apkänti, kuntix ist'tan jichhür ukaxa. Wali suma yatiqapkäna, amuyt'apkäna, ukanakax ukhamarakiw qhanañchapxäna. Yaqhipanakax janiw ist'añ munapkänti, janiw uk walikiti sapxänwa. Jupanakax sapxänwa, siemprepuniwa juchxa lurtanxa sasina. Jupanakaxa iyawsañanakapanxa, jupanakaxa wal katxasipxän Tatitun arunakapxa, ukat janiw apanukupkänti. Aka Bolivia markanxa ukhamarakiwa, taqi chiqan jichhax utjxi iglesiaxa. Akarus ukhamarakiwa waljani purt'anipxi, janicha. Jichhaxa janiw utjxiti walja campoxa, phaltiwa. Waljaniw ukhama yatiqt'apxaxa salvación tuqitxa. Ukatxa, janiw ukaxa yatiqas ukhamakïkiti, jan ukasti, taqi maynis wali sum tantacht'apisiñasawa. Ukatxa cargonak uskt'apxaraki, obispo, diácono, juk'ampinaka. Aka alwatanxa, Primera de Timoteo thaqt'asipxañäni. Primera Timoteo, capítulo 3, versículo 1, ukhata liyt'apxañäni. Akax chiqawa. Maynitixa iglesian mä jilïrina munchi ukaxa, uka luräwixa wali sumawa. Ukatpï kawkïritixa obispuchi ukaxa, jani khitisa may kamskaya jakañapawa. Mä sapa warmi, mä sapa suma jakaña jakañapawa. Taqi amuyt'ampi ukhamaraki respetumpi utjpan sartirinaka katuqañatakixa. Wakicht'atañapawa, yatiñaparakiwa, askiñaparakiwa. Janirakiwa machiriñakisa, khitimpisa ch'axwiriñapäkiti. Janirakiwa lunthatampi jikxatata qullqsa munañapäkiti. Taqinimpisa suman jakañapaw, janirakiw qullqi chuymäñapäkisa, utapxa suma apnaqañapaw, wawanakaparus ist'iriña, asxart'aña, yatichañapawa. Ukampisa maynitixa utapxa jan suma apnaqaña yatchi, ukaxa kunjamaraki Diosana iglesiap suma apnaqaspasti. Obispoxa janiwa mä machaqa iyawsiriñapäkiti, jan jach'a jach'a tukuñapäkisa. Ukhamawa, ukanxa jiwasarux arunakxa uñist'ayist kunjamaspas mä obispoxa. Versículo 8-nxa. Uka pachparakiwa diácononakaxa suma uñjata chachanakäpxañapawa. Arsutaparuxa phuqhapxañaparakiwa. Janirakiwa machapxañapäkiti. Janiraki lunthatampi jikxatata qullqsa munañapäkarakiti. Ukham sarakiw. Iyawsäwi tuqita qhanañchatakisa uka suma katxasiñaparakiwa, q'uma chuymanïñaparakiwa. Nayraqataxa yant'atäpxañapawa, ukata jan kuna juchanchasi ukxa diáconoxa kankañapaxa lurañapawa. Chiqa thakhi thaqhapxam, ukatsti cojo kayükisa ukaxa waliptxaniwa. Janiraki mayampsa q'iwsuta. Walja jaqinakawa qhispiyat uñjasipxi ukaxa. Evangelio arupxixa, taqi mayniw ist'apxarakixa. Ukat jiwasaxa obispo, diácononak utt'aytanxa. Uka cargoxa, diácononaka, obisponakaxa. Uka jumanakax munapxam ukhamat irnaqaña. Ukatxa Tatit chuymäñasapi, jiwasaxa mä waxt'äwi utjani, Tatiturakiwa ukxa waxt'arakin sapa maynir luratapatjama. Aka La Paz markanxa, walja diácononakapi utjarakixa. Ukat nayraqat qalltkipanxa, pastoranakax parlaptwa, pä marawa pasxän ukaxa, ukatxa, uka pä mara trabajkipanxa, jupaxa sikikiw jupax saraskaspa nayraqatax, uka obisposa, uka jilatasa. Ukat uka pä mar irnaqatapatxa sum uñakipt'tanxa. Ukatxa juk'ampi Diosax churaskakiwa trabajiñatpatakixa. Ukat iglesian irnaqasaxa. Ukatxa mä uñt'ata, wali suma uñt'ata, chacha aytat jaqispa ukaxa. Ukatxa pä mara wal uñch'ukipt kunjam jupax irnaqki ukhama. Ukatxa, sitix wali irnaqki ukaxa, ukanxa, jupax sarantaskakiw jan wali irnaqkiw, nanakax apaqxapxarakta uka utt'ayatäkän ukxa. Niwa diáconoxisa, ni obispoxisa. Pero Tatituxa irnaqiwa, chuymapanxa, jakawipansa, jupaxa Tatituru sirvisa. Jupax jisk'ar tukt'asa. Diosaxa ukhamaw trabajirakixa. Ukat juk'ampin jiwasax obisponaksa aptasktanwa diáconsa. Akanxa 17 diácononakaw utji. Phisqa mararakiw jupanakx ña irnaqxapxi, uñch'uksipta. Ukatxa diáconxa awisax sayt'ayaptwa, jan utjkipana. Ukatxa horata, wali oracionan makhatatäskiw Tatituruxa. Aka Tatituna Diosa chuymap jupar uñt'ixa, Tatitun chuymaps uñt'añaparakiwa. Aka evangelioxa nayraqatar sarantaskakiwa. Iglesia taypinsa jupanakax irnaqsipkakiwa. Aka iglesia taypinxa kunayman utjixa, necesidadanaka utjixa. Jilanakaxa, qhanisa jumanakax munapta obispoña o diáconoña, ukatxa Tatituna chuymapat chuymanixa, sum irnaqt'apxasmax, nayraqatarux sarantapxasmaxa. Kunapachatix jani utjktant anchhitaxa diáconox suyt'asiptu. Ukatxa Diosax vueltata sartayarakpan juk'ampi obisponaka y diácononaka. Tatit chuymañapaw. Jani uka evangeliot jakaña ukax, wali jisk'ar tukt'asina, Tatitur sirvisnaxa. Kunjamsa Tatituxa bendice. Ukaxa, uka diácono kipkakiñ munta, jall ukham uñtat jaqiñakäñapawa. Ukhamaxay utjäwipansa, familiapansa, jall ukhama. Amén, ukhamaxaya. Ukatxa jichhaxa zonanak utt'ayaptan. Alto Patan ukhamarak, Alto Patansa, Aynachansa, 15 zonanakawa. Ukatxa evangeliowa yatichataskaraki, Diosaxa wal yanapt'istu. Walpuniwa katuqt'apxaraki jupanakax qhispiyasiñxa. Ukatxa yaqha zonanak visitt'aptu, janiw utjiti, jisk'akiw utaxa. Mä salonaw munasxixa, jisk'akiw utanakax uñaqxixa. Parlante alañapaw, micrófono alañapaw. Walja jilanakapi, janiw ukham aliq parlasaxa sum ist'apkiti. Salonaw jupanakatakix mun, jach'a localanaka. Tatituxa khuyapt'ayasiñapana, jiwasaruxa waxt'arakistux uka, ukat walja jilanakaxa, jupanakax iyawsañampi nayraqatar sartañapax. Ukat waljanipxiw, ukat imt'asipxi. Uka qhipaxanakanak jupanakax qunapxi, ukat janiwa yatiqapkiti. Jiwasaxa fe yatiqañatakixa, kunas wal jumaruxa, jumarux walpin muntaxa. Janti utjki, qullqi yaqhipax wal munapxi, ¿no? Jichhürun qullqi mayni jaqix wal muni. Uka qullqixa, mä qullqixa, mä papeljamächisa, na wali ch'amanipi. Ukat qullqimpixa taqikun alsnax kunti munktan uka. Uka qullqixa, wal yaqhipax munapxix qullqiruxa. Ukat qhispiyasiñ katuqapxixa, ukatxa jupanakaxa yatiqañapaw wakisixa. Nayraqataxa, ukham jakayatan juykhur uñtata. San Juan liyt'asaxa, ukan mistsuwa, mä juykhuxa, nasiwitpach juykhutaynawa. Nasiwitpach juykhu, jiwasjamarak, jani yatktanti, kunjamansa Diosana jakäwipaxa, mä juykhux kunjamsa jakixa, ukatxa mayiña, ukatxa manq'añataki, ukatxa mayjasiñampi, jall ukhamaxaya. Jiwasan jakäwisa uka pachparakiw, nayax phuqt'itaniwa, kunayman astinakampi phuqt'asiwa sistan. Ukat jakäwisatpacha ukhamax pasixa. Ukatxa aka chuymaxaru phuqt'irista munkta ukanaka taqikuna, ukatxa ukampi jakirista kusisita jall ukham. Kunatsa nax ofrendañaxa, kunatsa nayaxa Biblia liyiñaxa saptawa. Uka Bibliat manq'at mistsu, t'ant'ati, kunas mistsu. Ukham, kunas mejoraxa, trabajiñ. Ukanxa qullqiniyawa, paguitani ukampi manq'axa, isthapt'asi taqikuna. Jall ukhamaxaya. Ukaruw jiwasaxa walpuni waytastanxa. Ukat salvación katuqxasaxa, mä wawitjamätan. Mä wawax kunjamsa jiltixa, mä lechempi ñuñt'asakiwa jakixa. Leche umkasaxa, ukhamaw jiltixa. Ukatxa kumpunaqasa, ukat juk'at juk'at sayt'asa, sarnaqasa, jalasa, ukatxa lurarakispaw taqikunsa. Ukat qhispiyasiñ katuqasaxa, ukatxa jiwasax yatiqañasax wakt'iwa. Uka seminaristanak uñt'asa, jupanakaxa seminario qhispiyañ katuqasipxa, seminario manti. Ukat jupanakaxa evangeliotakiw munt nayax jakaña sapxiwa. Ukatxa nayaxa uk Tatitutakiw jakañ munta, Tatituru sirviñ munta sapxiwa. Jupaxa juchanakax layku jiwixa sapxiw jupanakaxa. Jiwasaxa ukhamak orañaw, leyiñaw, all ukakich Diosar, jani ukakikiti siwa. Maynix yatiqañapawa, 24 horanakxa kunjamsa apnaqaspaxa. Kunapachatixa tentación jutki aka uraqiruxa, kunjamsa jupaxa atipt'aspaxa, kunjamsa parlaspaxa. Taqikuna yatiqañapaxa. Jan wali lup'iwinak jutkiw kunjamsa luraspaxa. Katiqaptati. Katuqaptati. Aka 24 uraxa, kunjamsa jumaxa apnaqapta, jichhür domingo, feriadot kunjamsa lurtanxa, wali sum ikt'apxta saxaya. Ukatxa samart'añäni sapxi. Jichhax qullqi katuqta ukax kunjamsa apnaqta qullqimxa. Ukat jutiwa tentacionanakaxa. Kunjamsa jichhax ukhanxa, kunjamsa uk lurasma. Mä jilïr p'iqin jaqinakarux kunjamsa parlasma. Ch'atamanakaru kunjamsa parlasma. Kunjamsa wawarux jumax yatichta. Kamsasas parlxayta. Ukat jupanakaxa yatiqañapa juk'at juk'staxaya. Nayraxa jakawaytanwa jiwasan amuyusarjama. Qhispiyasiña katuqawayxtan ukatxa, yatiqañasarakiw kunjamasa jiwasaxa Tatitump jaksna ukanakxa. Aka alwatanxa, Hebreos qillqatwa liyt'awaytanxa. Hebreotxa walipiniwa parlt'ix khitis ukxa apóstol Pablo qillqatäna sapxaxaya. Discipulonakaxa jani yatktanti khitin qillqata uksa, amuyaktanwa. Uka libronxa, Hebreosonxa, liyt'asaxa. Ukatxa, uka tiemponakanxa, wali arknaqataw jupanakax jikxatsipxäna. Maynitix evangelio qhanañchänxa arknaqatänwa. Ukatxa, yänakap aparapxäna. Janiw jupanakax jakañ suma puedipkänti. Wali arknaqataw jupanakax jikxatasipxäna. Ukat akham uk uñjasaxa, asxart'añjamaxaya. Ukat qhispiyatäpkisa, jupanakaxa, ukat arknaqat uñjasaxa, ukat asxart'apxänapï. Ukat yaqhipanakaxa sumthapipxaraki khitimpi. Uka jan walt'añanakampi. Ukatxa kutsuwayxiwa, aka uraqin jakäwiru kutstawayxapxi. Tatituxa qhispiyata, qhispiyituna, qhispiyatäxtwa sasinaw, ukaxa kunapach, kuntix nayrax luririkän, ukanak kipkakiw jakxapxi. Ukat ukaxa wali ch'aman nayra tiempoxa, ukanak evangelion jakañaxa, ukham jakañaxa. Apostasía, jall ukhamarakipi, ukaxa pachasiñanakaw mantänxa. Jichhaxa jupanakaxa apanukuñ munäna. Ukatxa yänakap aparäna, carcelaru uskuntapxäna, jichhaxa janiw ukax utjkiti. Ukat yaqhipanakaxa ukham jakkasaxa, aka uraqi jakañänakaxa ukaru kutsuwayxapxi. Evangelisti apanukuwayapxiw. Aka Biblia tuqinxa, aka Hebreos qillqatan yatichistu jiwasaruxa. Arkanaqata jupanak uñjasipxän, ukatxa mä suyt'äwi uñacht'ayarakistuxa. Janiw aka uraqin kunatixa ukxa, ukhamar asxart'añas, ukxa jiwasax uñtañasäkit. Jan uka khitirus uñtañasaxa, Tatit Jesusaru uñtañasaxa. Hebreos capítulo 12 liyt'tanxa. Versículo 1 ukawjitanxa. Ukatwa jiwasanakaxa walja iyawsañan jaqinakampi muyuntatätan. Kunatixa jarkistu ukxa maysaru apanukuñäni. Ukhamaraki jiwasaru apnaqkistu uka juchsa, ukatsti ch'amanchasisa jalañäni. Kunatixa nayraqata jalañasäki ukkhaxa. Ukat jiwasanakaxa uka pachparakipi. Jiwasax kunas utjistuxa. Iyawsañan jaqinakan muyuntatätanxaya. Walt'at jaqinakampi, iyawsañan jaqinakampi muyuntatän. Kunatix jarkistu ukanakxa maysaru apanukuñän, sipi. Ukatxa, avionat sarkasas, yaqha markanakat sarkasasa. Ukatxa muspkañaxaya. Ukatxa utji walja qinayanaka. Alaxpachanxa qinayax wali phuqhantatapi. Jiwasanakaxa testigonïtansi. Jiwas kipka, ukat qhispiyasiñ katuqasaxa, walja qhispiyatanakaw utji, jiwas kipkarakiwa jakaraktanxa. Aka uraqin jakasa. Jan walt'añanakas utjaraki. Kuna jiwasar uñisirinakas utjaraki. Maynixa lup'iwa. Kunatsa jakawixan ukhamaxa, si maynixa. Jani jiwasakiktanti. Jiwasan testigonakas uka pachparaki. Walt'ata. Qinayar uñtatanaka jupanakax walt'ata apanipxiwa. Jupanakax uka pachparaki, jupanakaxa jakapxaraki. Jiwas nayräkan qhispiyat jaqinakaxa uka pachparakiw arknaqat uñjasipxän, uñsita, jisk'achata, ukhama. Ukatwa jiwasanakaxa walja iyawsañan jaqinakampi muyuntatätan, kunatix jarkistu ukaxa maysaru apanuktan, ukhamaraki jiwasar apnaqkistu uka juchsa, ukatsti ch'amanchasisa jalañäni, kuntixa nayraqatar jalañäki ukxanxa. Jesusar uñtañäni sipi. Jiwasanakaxa mä testigojamätanpi aka uraqinxa. Tatitun arunakap qhanañchañasaxa. Jalañasaw aka evangelio arunakxa. Wali jathipi, kunats jathipachaxa. Janit jathikixa. Evangelio apañaxa jathitanicha. Jiwasaxa apanukuñäni siwa, wali jathiwa, jani ch'ama, wali ch'amawa. Jiwasaxa, jathi q'ipiw apanukuñäni, ukhamarakiw jucha lurañanaksa apaqañäni, apanukuñäni sipi. Kunjamsa amuyt'apxasmaxa. Maynixa, wali jathi q'ipt'ata jutap, wali qhipt'ataki purintanxa. Uka qhipt'ata, uka juchapi ukham jiwasaruxa sarnaqayistux. Wali qarjata purintanxa. Waljaniw qarita utji. Ukat aka iglesia purisax samart'apxarakiw. Ukhamaw Bibliax yatichistu. Juchaxa, ukhamaw jiwasaru apnaqistu, kunjamsa uka jatiq'ipt'atax jalsnaxa, janiw jasak sarksnati. Jatjistuwa. Ukatpï Biblian sixa apanukum juchanakxa siwa. Apanukupxam juchanakxa sipï. Jiwasaxa wali phisnakïñasawa. Kunatix jarkistu ukxa maysar apanukuñäni sipï. Ukhamarak jiwasar apnaqkistu uka juchsa, ukatsti ch'amanchasis jalañäni sarakipï. Kunjamsa jiwasax apanuksnaxa. Kunats uka jark'istu ukanak apanuksna. Kunax jucha utki ukanak apanuksna. Walipï jatjata jiwasax jakxatastanxa. Kunjamsa jichhax ukx apanuqasnaxa. Kunjamsa apanuksnaxa. Ukatxa dosana akawa juparuxa, jiwasarux uñist'ayistuxa. Ukatxa jark'ikistu uka, ukhamarakiwa jucha luraña ukawa, wal jatjistu jiwasaruxa. Yaqhipanakax sapxiw juchararaptu sapxiwa. Yaqhipax jani sarañ ratuk mutkut jarkt'apunituw sapxarakiw. Jesusakiw yati, ukat Diosarakiw yati. Yaqhipanakaxa wal liq'isipxix, kunats ukham juch lurpachat, kunjamats ukham qhip purimpachat, jall ukham. Jan arsusakiwa, jupanakaxa, chuymapana parlapxixa, perdont'it, kunjamsa apaqsnaxa. Uka juchanak kawkhans, a ver, liyt'apxañän versículo 2. Taqi mayni liyt'apxañäni. Jesusariw uñtañäni, jupatwa iyawsañax juti, juparakiwa uka iyawsañsa phuqhachani. Jesusasti cruzanwa t'aqhisi, jan uka kasta jiwañaru p'inqasisa, jupaxa yatinwa uka t'aqhisitapatxa qhipürunxa kusisiñ jikxatañapata, ukatsi Diosan tronopan kupïxapar qunt'asi. Wali jasaki, phisnaki. Ukatxa phisnakïtapatxa jalaspaw maynixa. Qhispiyasiñ katuqasaxa, ukatxa evangelionak qhanañchay munt, ukat evangelio sirviñ munt, ukatxa iglesiampi sarnaqañ wali jathipi, ay, uka lurañaxa, aka lurañaxa utjäwin ukhamaraki, jall ukhamaw maynixa, hasta juchanakampacha q'ipt'atawa. Ukat jan walinak lurta, Tatitux jan yanapkituti, inamayaki, janiw yanapkituti, jall ukham. Kunjamsa jiwasaxa, ukat jiwasaxa, versículo 2 liyt'asaxa, kunjamsa jiwasax apaqasna uka jatiq'ipxa. Nixay akan arskitixa. Janiw ukanxa mandamiento phuqhata uk parlkiti. Ukat janiw jiwasax ch'amañt'asiñasaw jiskarakisa. Kun sakisa. Ukat jiwasax Jesusaru uñtañäni sixaya. Jupatwa iyawsañax juti sixaya. Uka peregrinot parltan ukaxa, uka libronx wali suma jaqiw uñsti. Utar sarkasa, trabajor sarkasa. Wali jakäwipanxa wali jathipi, janipi uñjaskitix. Jupax q'ipt'atapi, kuna q'ipisa, jucha q'ipi. Ukhamaw jupax sari, ukax peregrino iskiw uka chachax. Taqi kun jupax lurañ amti. Kunjamsa nayaxa sarnaqirista, si, uka q'ipx apanukurista, si. Jichha ukhamarakipï jichhürunakanxa, wal jupanakaxa q'umachasiñ muni, hasta juchanaksa apanukuñ muni, wali alwat jachi, visitar sari, perdón mayi, hasta wali suma Tatitur sirvirista ukham, uka juchxa apaqaspati, q'ipxa, uka chachax ukhapachparaki, uka kawk sarki ukarux q'ipt'atapuniwa. Negociopa, compañero, jupam trabajki ukanaka, fiestanaka, sapürun hasta ukxa uñst'apiniwa. Janiw utjkänti mä uruxa. Jichhax kunjamsa ukxa wakt'ayirista, apanukurista sapxipï. Wali jathiw ukax, ukat ukham thaqkasaxa, kawkharut sarki, Tatitun cruzapa. Jesucriston cruzapa. Ukanaw jiwasaxa q'al apanuksnaxa. Mä uruxa ukan jikxatataynaxa. Kawkhankis uka jak'axa. Cruzaxa, cruz uñkatasaxa, kunas kamachitaynaxa, uka q'ipipaxa chhaqxtawaxataynawa. Ukatxa, janiw uka jatxa jupax amuyxänti. Chhaqat kunjamatix chhaqawayx. Nayraxa, cruz jupax, cruz uñkatataynax, ukat uka q'ipxa q'al q'umacht'atäna, taqipin q'umacht'awaxatän juchanakxa. Khitirus uk parlxayxa. Cruzax khitirus parlxayxa, Jesucristota. Kunapachata uñthan ukaxa, Jesucristowa katuqawayxa jiwasan juchanakasa. Jupawa, Jesucristowa juchanakasat q'al katuqawayxa. Jupaw jiwaway jiwas lantixa. Uka peregrinoxa, hasta wiñaypini jupax uka q'ipin sarnaqänxa. Chiq walja jaqinakaw ukham jichhürunakanxa sarnaqapxarak. Perdón, maíz, jachasisa. Wali, hasta jupax wali sacrificionak lurapxi. Janiw uka q'ipxa apaqasiñ puedipkiti. Uka jatjata, uka sarnaqañxa. Jupanakaxa llakisiwa, jachiwa. Ukatxa jupanakax kat liq'isipxixa. Kunapachati jupanakax Jesucristo nayraqatana jupanakax purt'apxixa, uka juchaxa q'al chhaqxtawayxixa. Hebreos capítulo 8 thaqt'asipxañäni. Sisktan ukata juk'ampi jach'axa, jiwasan jilïr sacerdotexa, ukhamapuniwa, jupasti alaxpachanxa, Diosan tronopana kupixaru qunt'asi. Ukatxa mä sacerdoten jakäwipat akxa yaticht'arakixa. Ukatxa alaxpachanwa, Diosan tronopan kupixapar qunt'asix, khitits ukxpänixa, Tatit Jesucristota parlaski. Uka sacerdote kawkharus qunt'asixa, kupixapar qunt'as trono, Diosan tronopana sixaya. Ukatxa, uka jupaxa sacerdoten luräwinakap luri, chiqpacha qullan utana, ukatsti Tatituna luratawa, janiwa jaqinakan luratäkiti, siw. Jupaxa mä ministrjamaw jupaxa sacerdoten luräwipan luri, chiqpach qullan utana, sipï. Uka sacerdotexa walipï jupax uñakipixa. Kawkhankis uka santuario kawkhankisa, jani aka uraqinkiti, alaxpachankiwa. Taqi jilïr sacerdotewa utt'ayatäxa, ofrendanak, sacrificionaka luqtañapataki. Ukatrakwa wakisixa Jesucristox mä kunsa luqtañapaxa, ofrendanaka, sacrificionak luqtañapaw mä sacerdotex. Ukat 4 saskakiw jupatixa aka uraqinkaspaxa, janiwa sacerdotëkaspati. Moisesan leyipjam ofrendanak luqtir sacerdotenakaxa utjatap layku. Akanxa pä kasta sacerdotet yaticht'askaraki. Chiqpacha sacerdote ukaxa alaxpachana kupixan Diosan qunt'atäskiwa. Yaqha sacerdotexa kawkhansa, ukat jupatixa uka uraqinkaspanxa, janiwa sacerdotëkaspansa. Moisesan leyiparjam ofrendanak luqtiri sacerdotenakaxa utjatap laykuxa, siwa. Aka uraqinxa, Por esosaxa, mä sacerdoteru, jilïr sacerdotesas, yaqha sacerdote aka uraqin utjixa. Khitirus parlaski, khititixa ministrki uka, jaqinaka, ukanakat parlaski cuatron, cinconxa, aka sacerdotenakasti, kunatix alaxpachan yänakan ch'iwipäki, ukanak tuqirakiw jupanakaxa sirvipxi. Yattanwa akanakaxa mä copiakiwa. Kunapachatixa Moisesaxa santuario lurañapäkan ukhaxa, Diosaxa sänwa wal amuyi kuntixa qullunxa uñacht'ayksna ukax, ukar uñtata taqi kunsa lurata. Sacerdotenakaxa, aka uraqin sacerdotenakaxa, ley tuqinxa, jupanakaxa, aka uraqinxa, sirviñapatak sacerdotenakax. Mä ch'iwir uñtataw sipi. Mä ch'iwir uñtataw jupanakax sirvisipki. Janixay chiqäkitixa, chiqa sacerdotex alaxpachankxchixay. Aka kunapachatix Moisesax santuario lurañapäkän ukhaxa, Diosaxa sänwa, wal amuya. Entonces, verso 6 ukanxa, ukampisa jilïr jiwasan sacerdotesaxa, juk'ampi suma luräwi luraraki, Diosampi jaqinakampi mayaru tukuyasa, uka machaq arust'äwip tuqi, ukatsti suma arust'anakapaxa utt'atarakiwa. Ukatsti jupaxa mä lugar prepart'ix, ¿no? Alaxpachanxa. Kunsa akanxa yatichistuxa. Ukax janiw kun, aka uraqinxa, sacerdotenakaxa aka uraqinxa, sacerdotjamaxa, wakt'at jupanakaxa, sirvisipkiwa, Tatitun obrapan. Janiw ukampixa, maynixa q'umachaskaspatsi. Juchanakasxa q'umachksnati, aka uraqin sacerdotenakampi. Nayrïri arust'äwixa suma phuqhatasapänwa. Janiwa payïri arsutäwixa wakiskaspänti, siwa. Nayrïri ukaxa jucha p'amp'achawayxistutux, cha aka uraqinki uka sacerdote, qhipa sacerdotenakaxa, yatichäwinakampiwa, jupanakax sarnaqarakix. Ukampis Diosaxa, jaya jaqinakaruxa, khaya jaqinakaruxa, jan aski lurir jikxatäna, sarakïnwa, Tatitux siwa, purininiwa, kunür urunakaxa, kunapachatix mä machaqa arust'äwxa Israel markampi, ukhamarak Judá markampi lurkä uka uruxa, si. Mä arust'äwi, ¿no? Castellano arunxa pacto sipi, nuevo pacto. Aymar arunxa mä machaq luräwi sipi. Utjänxa machaq pacto, ukatxa. Qhipaxankirinakaxa ist'aptati. Kunas chiqa utjänxa, nayraxa, mä ukaxa, wakicht'äwi, ¿no? Ukatxa, 9 uka liyt'arakiñäni. Ukax janiw kunjamatix nayra awkinakapi lurkä ukhamäkäniti. Kunürutixa amparanakapata katusina Egipto markata irpsuniyäta ukhama. Uka arust'äwirusti janiwa phuqhapkänti. Ukatwa jupanakaruxa jaytanukta siwa Tatituxa. Israel markampi mä arust'äwimp lurkä ukkhaxa, urunaka qhipata ukkhaxa, ukhamäniwa siwa Tatituxa, jupanakampi p'iqinakaparuw kamachi arunakxa uchä, chuymaparuwa qillqantaraki, ukapachawa nayaxa jupanakan Diosapäyaxa, jupanakasti nayan markaxarakïniwa siwa. Taqiwa naruxa uñt'apxitani, sullkata jayakamaw naruxa uñt'apxitani siwa Dios Awkixa. Mä machaqa arust'awit parlix. Kunapachatixa Egipto markat mistsunipkatän ukaxa, Moisesampixa, mä arust'aw Diosampi Moisesamp lurapxatän. Kuna arust'awis ukaxa, mandamientonakawa. Jumanakaxa, uka mandamientonak, uka arust'awinakxa, phuqhapxätawa sixaya. Jumaxa wali sum luram. Diosar jumaxa wali sum uñjam. Tatitur iyawsam sistuxaya. Jumax lurataxa, Diosax kuns luranixa. Janit jumanakax nayra arust'awi uñt'apkta. Diosax kuns luri kunapachatix sum lurta ukaxa. Taqikuna bendecirakini Tatituxa. Nayra utjiwa, ukax sum luram siwa. Ukatxa Diosaxa wali suma jumaruxa bendecitam. Kunapachatix jan wal lurki ukaxa. Ukat jutiwa maldición sixi, kuna maldicionaspas ukaxa. Antiguo pacto Israel markampi mä arust'awi. Jumanakaxa, uka mä arust'awi ukaru lurapktan ukaxa, phuqhapxätaxa, Diosax bendeciniwa. Y jan wal lurkta ukasti, kuns luranixa. Kuna maldicionanaks churpachani. Jiwaña, ukaxa, jiwaña churänxa, ukaxa, amuyatax kunjamas jumanakaruxa, uka arust'awix kunjamas jumanakataki, uka machaqa arust'awirux jumanakax qillqantapxasmati, firmantapxasmati. Janiw sixi. Pero Israel jaqinakaxa firmantapxänwa. Kunapachatixa Santa Cruz markanxa alapktan ukxa. Dueñaxa contrat lurañäni sänwa. Contrato ara, jumanaka yatiptati aras ukxa. Ukax aras saw ukham qillqt'äna. Kunanakti parlapktan ukanakaxa, compra y venta ukanakaxa, alaña, aljaña jall ukham. Ukaxa aras satataynapi, ukax sañ munatanwa, abogadota nanakarux amuyt'ayxapxitänxa. Uka mä tunka jupax phuqhäna, pero mayxa, jani phuqkiti ukatxa taqpachi chhaqixa. Jan juma maynix maytak jan lurkix taqi kun uk chhaqay. Jani kuns mayksnati. Uka contra nanakax firmapxayätu. Ukatxa p'iq usiña, as wali llakisiña. Ukatxa sapa phaxsiw irañäna qullqix. 2600 dólar phuqhañänu. Walipuni nanakaxa t'aqhisipxayäta. Jan pagapta ukaxa. Mä marakiw ukatxa manukisktaw. Ukax kunanakti pagapta ukaxa ina ch'usarakiw ukaxa chhaqañapa. Aras, sikiw uka ukax. Diosaxa, ukaxa primer pactot parlixanicha. Jan nayaxa jan wal lurkti, jani juch lurkti. Uka Tatir urasaxa, Bibliasa, iglesia jutasa. Kuna kut mayak jupaxa k'art'asi, kut kunas kamachaspaxa. Janiw nayax jan wachiquchan nayax sarnaqta, janiw jiwaykta, jall ukham. Jumax mä jiwayta uka mandamiento. Ukatxa taqpach mandamientot jumaxa juchanïtax. Israel markanakax kuns lurapxataynaxa. Lurañän. Ukat jupanakax qillqantapxän, firmantapxän. Ukat jupanakax wal ch'amacht'asipxän phuqhañataki. Ukatxa Israel markaxa, jupanakaxa 40 maranakaw t'aqhisipxäna, jiwarapxarakïna. Kunats jiwapachänxa, kunats jiwapachänxa, jupanakaxa qillqantapchïnxaya, firmantapchïnxaya. Ukatxa k'arisxapxänwa, wachuq juchan sarnaqapxäna, jan wali lurañän, yaqha munapayañanaka. Janiw jupanakax phuqhañ puydipkänti. Ukaxa antiguo pactopi ukax. Aka versículo 9. Ukax janiwa kunjamatix nayra awkinakampi lurkän ukhamäkiti, ukhamäkaniti, kunürutixa amparanakapat katusina Egipto markata irpsuniwayäta ukhama. Uka arust'äwirusti janiwa phuqhtanti. Ukatwa jupanakaxa jaytanukuta siwa Tatituxa. Ukatpï jupanakax phuqhapxatänat janicha. Ukaxa jupanakaxa kunjamti sarnaqkän ukanakak amuyt'apxäna. Ukat janiw phuqhañ puydipkti san. Ukat jan walinak lurasipkän. Janiw ch'amacht'asipkänti jan lurañatakixa. Jupanakax lurasipkakïna. Chuymanakapats jayart'ayapxänwa Tatituruxa. Ukatxa janiw phuqhañ puydipkänti, ukata uka 40 maran jiwarapxänxa. Jilanakaxa uka pachparakiw. Jichhürus uka pachparaki. Walja jaqinakaw ukhamax. Kunapachati iglesiar jutixa, kuns nayraqat katuqixa, Tatitur yupaychañäni, sirviñäni, janiw jan walinak lurañäni ni juchanaksa, kuns ukat lurixa. Walja jaqinakaw ukham luraskakixa. Moisés tiemponjama, jupanakax, jupanakakiw ch'amanakapampi lurañ munixa. Jumax kunjam sasmas ukaruxa. Amuyt'aptat kunjamas ukaxa. Nayaxa k'arisi wachuq juch lurä, jall ukhamat. Jani khitis uk lurkaspati. Juch luri ukat jupapacha juchanchasi. Ukat siwa, janiw nayax lurxäti siwa. Ukat jumanak pachpaw ukanak arsuptaxa. Ukatsti jakkasaxa, ukat mayampixa, juchx lurxakiraktawa. K'arisxta. Ukatxa tuqisxapta, ch'axwapta, ukatxa munapayapta. Wali ch'amawa. Ukhamarakis qillqatasa. Ukaxa janiw kunatixa nayra awkinakapampi lurkän ukhamäkänti. Kunürutixa amparanakapat katusina Egipto markat irpsunkatayna ukhama. Jupanakax sapxäna janiw lurkät sasina. Ukatxa qillqantapxatänaw, firmantapxataynawa. Taqiniwa jiwarapxäna, uka maldición katuqapxäna. Chiqa Diosaxa, uka antiguo pacto uñjasaxa, uka antiguo pacto kunasa jiwayakiwa. Janiw walja maranak kuns juch lurkän, mä ukatxa k'art'asxataynaxa, kunas kamachaspaxa, uka maraxa walisan phuqatänaxa, uka mä jucha laykukiwa q'al chhaqhäna. Ukatxa jiwxiwa. Kunjamas jumanakax amuyt'aptax jilanaka. Kunjamas jumanakataki. Jumaxa qillqanta firmantañ munaptati. Firmantaptati. Janich firmañ munapktaxa. Sapür firmas janiw lurkät, janiw lurkät. Sapüru, janiw lurkäti sasina. Vueltat wasüru, jichhüru, yaqharakik firmantxarakikta. Ukat mayamp, janiw nax k'arisxäti, nax jakäwa, wali suma sasina. Kunats uk paltanxa. Capítulo 8 qalltasawa, ukham sacerdonakat parlixa. Alaxpachankixaya, primer sacerdotexa, Tatituna kupixapan qunt'ataskixaya. Uka yaqha sacerdote ukasti, uraqinkkaskarakiwa. Uraqin kuns luri. Ofrendaski. Sacrificionak luraski. Uraqi ukasti apnaqasaxa, janiw q'umachiñ puedipkiti wiñayatakixa. Uka mä mandamiento churawaytana, ukaxa nayraqat arust'äwi uka. Janiwa ukaxa phuqhañjamäkiti. Ukat Diosaxa parlixa, machaqa arust'äwi parlixa. Ukatxa payïri arust'äwi. Pä arust'äwikiw utji. Nayrïri pacto, ukaxa nayrïri arust'äwi, qhipa arust'äwi. 10 ukanxa, liyt'apxañäni, Israel markampi mä arust'äwi lurkä, jaya urunaka qhipatxa, ukaxa, akhamäniw siw Tatituxa. Jupanakana p'iqiparuwa kamachinaka arunaka uchä, chuymaparuwa qillqantarakï. Ukapachawa nayaxa jupanakana Diosapäyäxa, jupanakasti nayan markaxarakïniwa. Ukapachaw nayax jupanakan Diosapäyä, jupanakasti nayan markaxarakïniwa, saqaya, nayrïr arust'äwi, qhipa arust'äwi. Janiwa Israel markakiti, jumanakampachawa uka pactoxa lurañänixa. Ukaw machaq arust'äwixa. Uka machaq arust'äwixa, ukaxa nayrïri nayra arust'äwikip janiw waläkit. Ukatxa nayir arust'äwinxa mä qalanakaru qillqantäna. Arust'äwinak qillqantänxa. Jani jiwayatati, awki taykamaru munata, jani wachiquch luratati juk'ampinaka. Uka mä pä jach'a qalat luratanakaru ukxa Israel markaruxa churäna. Kunapachat jan wal lurki ukaxa, ukatxa jiwaniwa, jall ukhamänwa. Diosax yatkasaxa, janiw khitis ukx phuqkaspati, ni khitisänwa Diosaxa. Janiw ukx lurkaspati. Ukatxa, uka nayrïr uka arust'äwiñjasaxa, ukaxa nayrïr arust'äwixa, taq jaqinakaw jiwarani. Janiw ukax walikiti. Ukatpï chiq payïr arust'äwi ukaxa, kunjam sisa, nayra uka kipkäkiti, mayja, nayrïr arust'äwin kuns qillqanxa. Pä qalat luratawa jupaxa qillqantäna, pä qalaru qillqantäna. 10 mandamiento arust'äwinaka. Walt'ataxaya. Ukaxa 613 mandamiento. Yaqhipanak janiw uñt'kiti. Pero taqpachaxa 63. Pä qalar qillqantsaxa, kawkharus chiqa yaqha qillqantanixa. Tatitu jupanakan p'iqiparu kamachi arunakxa uchä, chuymanakaparu qillqantaraki, siqaya. Kawkharus qillqantanixa kamachinakxa, p'iqimar chuymamar, siqaya. P'iqimaru, chuymamaru, siqaya. Kunapachat mä examen lurt'ukaxa, Biblia, libro liyt'asaxa, jumax walipini p'iqir qillqantax. Kunat jumanakaxa walpin katuqaptaxa, uk katxasxapta ukhamay. Biblianxa, uka qillqiwa. Ukat qillqantixa p'iqimaru ukaru qillqantaski. Ukatxa ukawa payïri arust'äwixa. Nayrïr arust'äwix jiwxiwa. Janiw uka maynixa amuyt'añ puedxiti. Uka nayrïri ukatxa. Chiqa, qhipa, machaq arust'äwi ukaru uñtxañasax, aka qillqatanak liyiñasapï. Kunjams qillqataynaxa. P'iqimar uskuntañatak, chuymamar uskunti. Hebreos capítulo 10 liyt'apxañäni. Hebreos capítulo 10. 15, ukawjitanxa sarakipi, qullan ajayu ukxa yatiyistu, nayraqatasti siwa, jupanakampi uka arust'äwi lurä ukaxa, aka qhipa urunakanxa, akhamäniwa siwa Tatituxa, arunakxa chuymanakaparuwa usku, p'iqinakaparuw qillqantarakisi. Ukatxa kunsa jupax qillqt'atayna. Qillqatanakan sipi, 17 jikxatapti. Janirakiw mayampi juchanakapatxa armtasxäti, ni jan wali luratanakapatsa. Ukhamapï kunapachatix juchanakaxa perdonatäxanixa, janiwa juk'ampi juchatxa ofrenda luqtañax wakiskxiti saraki. Kunsa p'iqinakapar qillqantataynaxa. Janiw juchanakamatx amtasxäti. Juchanakamatxa. Kunats jan juchax amtasxpacha Diosaxa. Kunats jupaxa jan amtaxpacha. Tatituxa jiwasjamat p'iqthalpachaxa. Janiw Diosax k'arïkiti sixaya. Taqi, taqi juchanakas p'amp'achawayxistux, ukat juch jan amtaskxiti. Q'umachawayxiwa, ukax taqi juchanakasaxa q'umachatäxiwa. Uñjañch munapxätax janiw utjxiti. Janirakiw mayampi juchanakamatxa amtasxäti, ni jan wali luratanakapatsa, siwa. Ukhamasti kunapachatixa juchanakaxa perdonatäxixa, janiw juk'amp juchata perdón, ofrenda luqtañax wakiskxiti sixaya. Janiw jiwasanxa taqi juchanakasat p'amp'achawayistuxa. Tatit Jesucriston jiwawip tuqiwa uka juchanakx p'amp'achistuxa. Jiwasanakax liyt'awaytanwa. Tatituwa qillqantani machaq arust'awi sixaya, p'iqisaru. Qillqantaptati, kunjamsa p'iqinakamar qillqantaptaxa. Ukatxa, kunapachatixa liytan, liytan ukaxa, uka letranakax p'iqisarupï mantix. Janiw mayampix amtasxanit siwa, janiw amtasxäti juchanakamatxa siwa. Janirakiw mayampsa juchanakamat amtasxät sixaya. Ni jan wali luratanakapatsa siwa. Ukawa p'iqisaruxa qillqanti. Chuymasaru ukhamaraki. Akatxa liyt'asipkisa, ukatxa pusi jiskt'äwi utji. Ukatxa A, B, C, D, ukhama ukat, uka qillqanta mayat, mayat ukxa rayt'añapaya. Ukatxa, ukhamaspati, ukhamaspati janicha sapxi. Ukatxa, walikit janich ukaxa. Ukxa, kunapachataki qillqatar sis, jupax ist'kixa, jani amtasxät ni jan wali luräwimats ni juchamats saraksa. Ukatxa, p'iqiparus mantchi, ukatxa, yaqhipanaka k'arisiraksa, nay, Diosax janisay juchaxat amtaschi, nax amtastwa siwa. Nax jaqix juchararätwa sipi. Nax janiw, Janiw nax, jan wali jaqïtwa sapxiw. Kunsa jupaxa, ukxa, yaqhanak rayt'asipxix, p'iqinakapanxa. Tatitu qillqaniw jan luräwisx sapxi. Kunsañch munixa. Arunakawa ukham yatich. Arunakaxa yatiptaxaya, ist'aptati, ist'aptati. Janiw mayamps amtasxäti siwa. Jan wali amtäwinakapsa, jan wali lur. Jumanakax juchanïptat janicha. Janixa juchanïpktatixa, uka p'iqinkañapaxa. Jichha amuyt'aptati. Ukat yaqhipanakax. Jesusax jiwataynapi, ukatxa jichhax juchanchaskakta, jan wali jaqïtwa sapxi jupanakax. Ukatxa vueltatxa uñischi, ukat juchararawa, ukat juchararätwa sapxi jupanakax. Ukat Diosax jani amtasxät siw. Ukatxa Tatituxa q'umäxaptawa sistu jiwasaruxa. Aski jaqinakäxaptawa sistu. Ukatxa, ukhamapi, kunapachatix juchanakaxa perdonataxixa, janiw juk'ampi juchata ofrenda luqtañax wakisxiti sixiya. Tatituxa jani amtxistuti, amtxit jiwasan juchasxa. Jan wali luräwinakasampach jani amtxit, taqi kunpin juch q'umachawayxataynax Diosan chuymapanxa. Janiw ukat ofrendaxa juk'ampi churañax wakisxiti. Juk'amp ofrenda utjaskiti, janiw utjkiti. Tatituna bendicionap katuqañatakixa, janiw juk'amp ofrendax utjxiti. Ukatxa jiwasaxa wal sum luraxa, sum as t'aqhisisa, wali sum luras, janiw ukanakax wakisxit. Khititix Tatitur iyawski ukax mantaspat janich. Mantiwa Tatitur iyawsasaki, Tatit Jesusar iyawsasaki, manti alaxpacharux. Liyt'aptat ukxa. Kawkhankis, kawkharus jumanakar rayt'apxäta. Nayaxa wali sum kunanak lurañaxa, o wali sum obranak lurañaxa alaxpacharsa. Ukhamawa sapxixa. Lurañaxawa, lurañaxawa sap. Nayax sirviñaxawa sapxi. Jupanakaxa pantjasipxiwa. Capítulo 8 uñjatañäncha. Versículo 12. Ukat juchanakapata pampachä, janiw juk'ampi uka juchanakapatxa amtasxäti siwa. Akanxa, ukatxa, yatichaskakistuwa akanxa. Ukat si, kunapachatix mä machaqa arust'äwi, Diosaxa parlki ukaxa, nayrïri ukaxa mirq'ïxiwa, siwa. Ukatsti kunapachatixa niya mirq'ïxixa, ukaxa jank'akiwa tukusxani. Janiw wali sum kuns lurapkaspati, ukatxa, uka nayrïr arust'äwixa chhaqxiwa, chiqa, machaqa arust'äwikiwa qhiparxixa. Ukaxa nayrïr arust'äwixa chhaqxiwa. Machaqa arust'äwikiwa p'iqisaru qillqantistani y chuymasaru qillqantistani. Kunjamsa Diosaxa parli, ukatxa Tatituxa parliwa aka qillqat, Diosan qillqat arunakapan. Ukatxa p'iqinakasaru mantix chuymasar, qillqantaptat p'iqinakamaru. Kawkharus qillqantanixa, jiwasana, chuymasaru qillqantani, kunjams qillqantpachani. Ukax janiwa, ukaxa kunjamatixa nayra Ukhamaxa nayra arust'äwixa culto sarayañapäkän utjänwa, ukaxa akapachankir santuarionkarakïnwa. Uka santuariosti akham uskutänwa. Nayran chiqäkisa, uka qullan chiqäkisa, ukawjanxa utjänwa mä candelabrumpi mä qullan t'ant'anaka uchañ mesampi, payïr cortina chiqapanxa sinti qullan sata chiqarakiw ukankänxa. Kunjamas ukanxa lurapxänxa, ukanakpi amtayapxistux. Ukhama wakicht'atarusti sacerdotenakaxa sapa kutiwa mantapxi. Nayraxa santuarioru kunatixa wakiski uka culto lurañataki. Ukatsti sinti qullan chiqawjarux jilïr jach'a sacerdote mantirïna, maran mä kuti ukaru mantañatakisti, apañapänwa animalanaka wila juchanakapata luqtañataki. Ukhamaraki jaqinakatakisa. Ukatxa, khitis mantaspänxa, sacerdote mayakiw mä santo lugararux mantañapäna. Ukatxa, mä ofrendana wilap apt'ataw mantänxa, ukatxa Tatituru sirvina. Mä sacerdotexa ukham luqtänxa jupanakax. Ukhamaxay, hermano, jilan. Qullan ajayuxa taqi akanakampixa amuyituwa uka jilïri santuario culto lurañatakispat sinti qullan sata chiqaru puriñatakisti janirawa taqixa jist'aratäkänti, taqi akanakasti mä uñacht'awjamawa jichhürunakatakixa. Ukana ofrendanaka ukhamaraki sacrificio Diosar luqtatax janiw suma q'uma tukuykaspati. Ukhama yupaychirinakan chuymapanxa. Aka uraqin sacerdotenakaxa tabernáculo sirvipkän ukaxa, juchapa lurkänxa ofrenda apanipxäna, ukat jupax luqtäna. Ukaxa, leyiw ukxa mä arust'awi Diosax churatänxa. Ukatxa, 9-nxa sarakipï. Taqi akanakasti mä uñacht'awjamakiw sixaya. Jichhürunakanxa siwa. Ukan ofrendanaka ukhamaraki sacrificio Diosar luqtataxa, janiw suma q'uma tukuykaspati. Ukhama yupaychirinakas chuymapanxa siwa. Ukhamawa leyinxa, arust'awinxa, yatichänxa. Juchanak q'umachaspati, janicha. Biblia liyt'asaxa, janiw ukaxa wakiskiti sixaya. Amuyt'aptaxaya, ukapachxa. Ukatsti manq'a ñawja amta umañanakjamapita parli, qhipa q'umachasiñanakampita, ukasti anqaxatakikiwa ch'amanixa, kuna horasatix Diosaxa mayampi machaq tukkani ukhamawa. Ukampis Cristoxa jutxiwa, jichhaxa jupaw jilïr sacerdotexa, taqi suma lurawinaka utjki ukatxa, kawkhantixa jupa sacerdotexa sirvki uka santuarioxa, juk'ampi sumawa, juk'ampi phuqhatarakiwa, janirakiwa jaqinakan luratäkisa, ni akapachankirïkarakisa, siwa arunakanxa. Cha amuyt'aptaxaya, jupaxa jilïr sacerdotew Jesucristoxa. Cristox sinti qullan chiqawjaru manti sixaya, janirakiw cabritonaka ni waka qallunakasa. Kunasa wali mä nayraqatxa, mä sacerdotexa, mä mantixa, may kutiki marana, mä ofrenda luqtañataki. Ukaw suma sacerdotexa. Kunapachati Tatit Jesucristo jutix aka uraqiruxa, jani aka uraqin lurat ukarux mantkaspati Tatit Jesucristoxa, uka santuario ukarux, jan ukasti wali juk'ampi, wali askïki, alaxpacha qhapaq markankiwa. Biblia tuqin ukham parli. Kunapachatix Biblia parlixa, jupax jutaniwa, aka uraqin mantani, jan ukasti alaxpacharu mantani. Ukhamxaya yatichistuxa. Cristoxa sinti qullan chiqawjaru manti, janirakiw cabritonakan ni waka qallunakan wilap luqtirisa, jan ukasti jupan pachpa wilap luqtasiriw manti. Ukhamawa mä kutiki taqinitaki mayt'awayi, ukatsti wiñay qhispiyasiñwa jiwasatak jikxataraki, siwa. Kun sañs munixa, wiñayataki. Jupaxa cruzan jiwawayi, ukatxa wilap wartawaraki. Uka jupax kawkharus mantawayixa, aka uraqina tabernáculo mantataynaxa, arunak tuqinxa, jupaxa alaxpacha qhapaq markan wakicht'atak jupaxa, ukaru mantaway Tatit Jesucristo. Ukhama askixaya. Aka uraqinxa, may kutiki sacerdotenakax mantiritana. Taqi markankirinakat q'umacht'iritänaxa. Ukaxa mä maratakikïnwa. Cabritonakan, waka qallunakan wilap luqtirisa. Jan ukasti, jupa pachpa wilap luqtasiriw, Tatituxa mantatän alaxpach qhapaq manqharuxa. Ukamp jupaxa wiñayata q'umachistaspat janicha, q'umachistaspaxaya. Aka uraqina, ukax wilapaxa, cabritonakan, waka qallunakanxa, q'umachki ukaxa, janiw ukhamäkiti, Tatitun wilapaxa. Tatitun wilapaxa, q'al q'umachixa jan mayampitaki. Cristox sinti qullan chiqawjaru manti, janirakiw cabritonaka ni waka qallunaka wilap luqtirisa, jan ukasti, jupa pachpa wilapa luqtasiriw manti. Ukhamaw mä kuti taqinitaki mantawayi. Ukatsti wiñaya qhispiyasiñwa jiwasanakatak jikxataraki sixaya. Aka uraqinxa, jiliri sacerdotenakaxa, ukaxa, q'umachiritanpi cabritonakana, ukhamarakiwa waka qallunakan wilapampi jupaxa q'umachiritaynaxa. Ukaxa mä maratakiki. Ukaxa, pero Tatitun wilapaxa, wiñayans wiñayapatakiw q'umachistuxa. Kunjamsa jiwasaxa, ukxapa. Awisaxa jan walinak lup'iskaktanwa. Ukat ay, waltatxa juchachasxarakchixaya, ukham lup'tanxa. Ukatxa Tatitun qillqataparu jisk'achasktanxa. Nayaxa juchararakiskstxay, cha kunjamrak jan juchanirist. Tatituxa wiñayataki q'umachawaxitut ukanakatxa payachasipxipï. Nax k'aritwa, nax uman sirit, kunjams ukham q'umatsaxa, juchararatu. Ukham sasaw jupaxa, jupa pachpaw qillqantasixa. Juchararatu, asi. Ukata jupaxa aynacht'i. Aka arunak sum ist'asaxa. Kunjamsa Diosaxa chuymasar qillqantaspa, arunaka ist'asapi, ukxa, Jesucristoxa jiwawayki ukaxa, aka cruzana wiñayans wiñayapatakiw phuqhawayi. Taqpach juchanakasatwa wilapx wartawayi. Tatitun arunakapaxa aka chuymasaru qillqanti, ukhamarak amuyurusa. Tatit Jesucristosti jiwawayxiwa jiwasanak layku, ukat janiw utjxit juk'amp juchaxa. Ukatxa, yaw sañax kun sañch munixa. Jesucristo kunapachat jiwatän ukaxa taqpach juchanakaswa p'amp'achawax. Janiw juchanïxtanti. Janiw jan wali luratanakas q'alakpuni pichhuwayxixa. Tatit Jesucristoxa wilap wartasiwayixa cruzana. Ukatxa, uka wila wartatapaxa alaxpacha qhapaq markaruw makhatawayixa. Uka wilapax kuns, ukaxa, uka Santísimo, uka jach'a tabernáculo wilap wartapxänxaya, paxa, ukatxa chuymasaru, jichhaxa ukarux wartawayix q'al wilanakas, Tatit Jesucriston wilapampix q'umacht'awayistuxa, chuymasa amuyusa uka, iyaw sañasaw jiwasaxa, iyaw sañasaw Tatitun jiwäwipar jaktäwiparux. Ukham Tatitux muni jiwasar qillqtañsa, p'iqisaru chuymasaru. Chiqpacharakiwa, torunakana, cabritonakana wilapampi, ukhamaraki qachu waka qallunakana, qhillanakampi altaran nakhantayki, ukaxa ch'amanirakiwa anqaxata q'umachañatakixa. Ukampis uka, ukhamachi ukaxa, qawqha juk'ampi ch'amanïpachas Criston wilapaxa, ukasti wiñaya jakkiri ajayu tuqiwa, Cristox Diosaru jupa pachpa luqtasi, jan q'añuchata wilapasa. Mayamp liyt'añäni, juntuki. Ukampis ukaxa, ukhamachi ukaxa, qawqha juk'ampi ch'amanïpachasa Criston wilapaxa, ukatsti wiñay jakkañ ajayu tuqiwa Cristox Diosaru jupa pachpa luqtasi, jan q'añuchata wilapasa. Q'umacharakistuwa chuymasxa, jiwasaru apkistu uka jan wali luräwinakatxa jakkir Diosar sirviñataki. Ukat janiw evangeliot jakkiristi, nayataki jakasiñ mun jall ukham lup'ipxixa. Ukatpï ukaxa, ukhamachi ukaxa, qawqha juk'ampi ch'amanïpachas Criston wilapaxa, ukasti wiñay jakir ajayu tuqiwa Cristox Diosaru jupa pachpa luqtasi, jan q'añuchat wilapasa. Q'umacharakistuwa chuymasxa, jiwasaru apkistusa uka jan wali luräwinakatxa, jakir Diosar sirviñataki, si. Janiw juchanakasxa wiñayatak jan juchasti, amuyunakasa aka conciencia sataraksa, ukana q'al q'umachiwayistuxa. Ukat yaqhipaxa, qullqi ut munta, nayaxa, nayatak jakañ munta sapxiw. Jani evangeliotak jakañ munapkiti. Q'umachaspat janicha. Taqi kun q'umachaspa. Taqi jaqinakaw janir evangeliotak jakañapax. Tatit Jesucristoxa luraniw taqi ukanakxa. Yaw sapxam. Yaw sapxam. Janiw juchanakax jakti q'umachiwayki. Limpio, q'umachiwayiwa taqi jan walinakasa. Jiwasax jakañasaw evangelio arunakapat wiñayataki, Tatitutaki. Luraspaw, ukhamaspaxaya. Qillqawayixa chuymasaruxa, amén. Chuymaru qillqawayi, yaw sañawa. Nayaxa wali askïtwa sañasawa. Tatitun instrumentopätwa sañasawa. Jichhaxa, nayaxa wali suma Tatitun siervopätwa sañasawa. Instrumentopatwa sañasa. Jupatakiw jakañaxaxa. 12-ninxa. Jupanakaxa salvación katuqasaxa, qhispiyasiñ katuqasaxa. Ukatxa wali jathi q'ipipi utjixa aka uraqin jaknaqañax, sarnaqañax. Ukat jutaskaki jiwaspach juchanchasiñax. Kunjamsa uka apanuksnaxa. Ay, jiwastakixa ch'amawa iyawsañas lurañasa. Nayrïri arust'awxa jani phuqhañjamäkänti. Payïr arust'awi ukanktan anchhititax. Amuyt'aptati, payïrixa, kunjams jiwasa qhispiyasiñ katuqtanxa. Kunjams juchanakas p'iqiway, q'umachisiwaytanxa. Kunsañchi munixa, khitis lurixa. Tatit Jesusaw lurawayixa. Jupawa sumo sacerdote, taqi kun lurawayixa. Jupaxa taqi kun lurawayixa. Janiw kunsa jan wal lurawaykiti. Jupaxa wilap katuqasaw alaxpacharu mantawayi. Wali suma jupaxa, ukan jupan katuqa wiñay jakaña. Tatit Jesusaw lurawayi. Tatit Jesusax taqi kun lurawayki jiwasax iyawsañasawa. Ukarux iyawsañasawa. Ch'amati jasakichu. Kunjamsa apanuksnaxa. Lurañaxa aka, uka, hasta kunayman juchanchasiw, jiwaspach juchanchasi. Kunjamsa akax janchikirakitsa, parlasa, uñch'ukasa, jan walinak parlasa, kunjamsa akax. Kunayman juchanchäwisinak utji, kunjamsa apanukusmaxa. Alaxpach uñtañaw, kunjamsa katuqsnax, jani kuns lurta. Tatit Jesucristokiwa q'umachiwayistu jiwasaruxa. Ukatxa Tatit Jesusar uñtañäni. Tatituwa taqi kunsa askicht'askani. Uka jati q'ipinaksa apaqt'istani, utaxaruxa mantienini. Familiaxarus jupa uñjanix, Tatit mayikiw uñjaspaxa. Juma sapitak lurasmati. Matrimoniom sum uñjasmati. Wawanakam sumti yatichasmaxa. Khitisa ukxa qawqhanis ukhama iglesianx lurapxi, phuqhasapxixa, evangelio phuqhasapxixaya. Taqiniw jiwarapxäna. Aka pachpan ukhamarakiwa, qhispiyasiñ katuqapxi. Kunjamsa ukanak jan walinaka apanuksnaxa, uka jati q'ipinakxa. Uka jiwaspach juchanchasiñaxa. Kunakisa, askixa, Tatituru uñtaña. Tatitur uñtaña ukakiw askixa. Kunjamsa jiwasa qhispiyasiñ katuqawisnaxa. Taqi kunsa Tatituki lurixa. Taqi kuna trukakipi Tatituxa. Tatituruk uñtañäni. Juparuk iyawsañäni. Jupawa taqi kunsa askicht'askani. Juchanakas q'umacht'ixa. Wali ch'amawa, jiwaspachpa, jucha p'amp'achasiñaxa. Taqi kunasa qhipaxa, wali askiwa Tatitu Jesusawa, jiwasaru qhispiyañ churawayistuxa. Jani, Tatituwa taqi kunsa askicht'askani. Taqi kunsa jupan ampara parkatt'ayatäñapawa. Ukampis. Jumanakaxa amuyapxam, Jesusana uñacht'äwipxa, juchararanakan amparanakapawa jupax wali t'aqhisïna. Uka layku janipuni qarjasipxamti, ni pächasipxamsa. Tatituxa khitirutix munki ukaruxa chiqachiwa. Khitirutixa wawaparjama katuqki ukaruxa mutuyiwa. Jiwasaxa qhispiyasiñ katuqtan ukhatxa kunjamsa Tatitux irptistani. Kunjamsa jiwasar Tatitux irptistani. Kunjama? Jupan wawanakapätanwa. Kunjamsa jupaxa uywaspa. Ukhamxay amuyt'ayistuxa. Tatitux khitirutix munki ukaruxa chiqachiwa. Khitirutixa wawaparjama katuq ukaruxa mutuyarakiwa. Kunsa apix jupaxa, mä wawaparuw yatichtkixa, ukham mä awkix yatichixa, ukat juk'ampiwa, Tatit Jesusaxa jiwasarux wal chiqachistu, jani maysarus apan saranukuykistuti. Kunjamsa maynixa wali chiqak saraspaxa. Uñjtati wawanakamaxa, jisk'itatjam, chiqak sari, janixaya, jupaxa taqi kunxay, uksanakar ch'ax, tukji, maysaruw saranuk, ukhamaxay mä wawaxa. Q'añuchjasi, ukhamaxaya khuchichjasi, ucha ukham q'añuraks liwtxam sistanti, janixaya. Janiw ukhamäkiti. Yaqhipanakax wal, jan wal amuyt'apa yaqhipax. Kunjam qhispiyatax kunjamas jakallapaxsa. Maysar saranukasa jupanakax sarnaqi. Kunjamti jisk'a wawaxa, jan wal, jan amuyt'ach lurixa, uka kipkaki. Ukhamaw Diosaxa wawar uñtata jupaxa irpti. Tatitux kuns lurixa, wal chiqacht'i. Armt'asispati kuntix Diosaxa wawaparjama iwxt'kän ukxa, akham siwa qillqatanxa. Nayan wawaxa jan jisk'achamti, Tatitun chiqachäwipxa. Janiraki mayjt'asimsa kunapachatix chiqachkätam ukhaxa sarakipi. Kunjams jaki. Yatiqañapawa maynixa. Kunayman jan walt'añanak, llaksiñanak ukxa, Tatitu yanapt'arak askichañxa. Ukatxa, Tatituxa khitirutix munki ukaruxa chiqachiwa. Khitirutix wawapatjama katuqki ukaruxa mutuyarakiwa siwa. Khitisa chiqachaspaxa. Tatitu, chiqa Tatitu ukawa chiqachixa. Khitisa jawq'aspaxa, awkixaya, chiqa awki uka. Ukaxa, padrastro ukaxa, janiwa ukhamäkiti. Muniwa, pero jani dueño awkjam munkiti. Maynixa mä canceranjamaspawa. Walja qullqi jupaxa operayapxi. Kunatsa operapxixa? Kunas utjixa? Cancera utji ukata. Walja qullqinak tukjapxi. Uka qharinukupxiwa. Ukatxa usuwa. Kunatsa ukata qullqinak jupanakax gastjapxixa? Uka cancerati ukhamak apanukunixa jiwaniwa. Ukat qullqi pagañäni kunapasay Usuchinisay, pero apsuñäni si. Ukat usutuwa si. Ukatxa askïnwa, uka cáncer apsuñaxa. Ukatxa ch'ukthapiña. Ukat jakthapxaraki. Ukhamaxaya, awkisax uka pachparakpali. Cáncerani ukax jiwaniw, ukat kun kamsapxi, ukatxa chiqachaskiw ukampixa. Diosax chiqachiw, askicharakiw. Jawq'kaspas uka pachpa. Wal jachapxi janicha. Wal jachapxi. Kunatsa ukhamatxa, kunatsa ukhamat sapxiwa. Ukhamaxaya, jachiwa. Ukhamaxaya, ukata uka cáncer apsu. Mutupxamaya, Diosan chiqachäwipxa. Jumanakarutixa wawaparjamawa uñjaptam. Utjaspati mä awkipan jani chiqachata wawaxa. Diosatixa jumanakaru jan chiqachapkiristamxa, kunjamtix awkixa wawanakaparu chiqachki ukhamaxa, janiwa chiqa wawapkasmati, jan ukasti q'ajatakipxasmawa. Mayamp liyt'añän. Diosatix jumanakaru jan chiqachapkiristamxa, kunjamatix awkixa wawanakaparu chiqachki ukhamxa, janiw chiqa wawapkasmati, jan ukasti q'ajatakipxasmawa. Wawapaxa, mä dueño wawaxa, taqi kun katuqixa awkitxa. Kun sañchi ukax muni, ukaxa chiqachäwix. Chiqpach wawapta jumanakax. Ukat qhispiyasiñ katuqapta, ukatxa Tatitun wawanakapa tukt'xaptax. Ukatxa jan wali luräwinakamatx ch'iqacht'aptamay. Ukatxa jiwasax Tatitump irpayasiñasapi askix, janix jupamp irpayastan ukax kunätansa, q'ajatakïpxtanwa siqaya. Ukaxa q'ajat irptat wawakiwa, mä callet irptat wawakiw q'ajat sañ munixa. Walja, walja iglesianxa jilanaka, pastoranaka, evangelistanaka, diácononaka, guianaka. Ukatxa, jilanakaxa, Tatitun chuymap katuqap ukatxa. Kuns lurapxaspaxa, Tatitun chuymap katuqasaxa. Jan katuqañ munapkiw ukaxa, kuns jawq'anuqiw. Chiqachiwa. Jumanak nayraqatan uk luriti. Jumanakar chiqachir utjiti. Khitis jawq'aptamti. Utjap, ya, ukaxa, maynixa maysar saranukutapi. Ukat canceranipi janchipana. Ukat jawq'i tuqinuq, janisa cargonik, ukatxa. Jumanak taypin janiw khitis jawq'apktamti. Mä juk'ita janijamaki askïkit amuyatax, amuyt'aptati. Ukhamaxa machaq ch'amaya churapxämaxa, uka qarjata amparanakaruxa, ukhamaraki t'ukha qunqurinakamarusa. Utjiwa llakisiñ, jachañ, t'aqhisiñanaka, jan walt'añanaka. Ukhamaxa machaq ch'amaya churapxäma, uka qarjata amparanakaruxa, ukhamaraki t'ukha qunqurinakamarusa sarakiwa. Sartapxam, si. Sartapxam, Tatitur uñtapxam, siwa. Chiqpacha awkhamaw jupaxa imistu. Supayax awisax sawqhistuwa, pero jupaxa imistuwa. Kunapachatix ukhama qunqurinakats t'ukhaxixa uksa ch'amanchxistuwa. Kunatsa awkis uñtasax jan puedksnax sartañxa. Khitisa Khitis ukxa sayt'ayixa khitisa, jani awkinïkit ukakiw t'aqhisi. Walja jilatanakaw qhispiyasiñ katuqtanxa arunak ist'asaxa. Jumanakaxa awkiniptaxaya. Ukat jan walt'añasay utjchixa. Awkisaxa, chiqpacha awkisaxa, waytistaniwa. Aka alwatanxa. Jichhüruxa Santa Cena.